videographerların ve oyun geliştiricilerin aşırı hoşuna gidebilecek bir site bulduk. Sitenin içerisinde birçoğumuzun küçükken oynadığı oyunların sound efektleri ve voiceover'ları bulunuyor. Mario, Sonic, Zelda, Final Fantasy, Doom, Street Fighter ve daha fazlasını birden fazla dilde bulunduruyor bu site. İsterseniz solda bulunan Consoles paneline herhangi bir konsol seçip rastgele oyunların ses efektlerini ve voiceover'larını inceleyebilirsiniz. Oldukça güzel ve detaylı bir arşiv tasarlamışlar. Ara sıra girip bu arşivi incelemeye devam ediyorum. Okul projelerinizde ve ticari olmayan projelerinizde bunları kullanabilirsiniz. Ama bunları kullanmadan önce başınızın derde girmemesi için sitenin yardım sayfasını yazanları okumayı unutmayın. Nerelerde ve nasıl kullanırsanız başınızın derde girebileceğini o kısımda gayet iyi anlatmış. Daha fazlası için takip etmeyi ve beni desteklemek için bu videodan faydalanabilecek arkadaşlarınıza bu videoyu göndermeyi unutmayın.